Ako nelitum along kevang pen pini labangso ajai mek mate itum la Pastor Day. Lasi lake nelitum chot kalilo, kepirthe adang Khristo aphan kekroi asong an, amondoli an ke Pastor Day, Pastor aphan. Itum ke Christian atum ke okor Pastor Day chotlo, asong tin aphan ta itum labangso akero katalon an do. Pai atum lapen po atum aphan lapen aparcha keso ejang atum aphan ta katalon do. Si pini abang Pastor Day, Pastor atum aphan ta son saki, halatum, nelitum akeklem dam ningkan arjon tame, ma kelele akechokche do setame, puthot Arnam amen pen ako itum keklemtang akam, itum labangso ajai mek ateng pen ako mondoli do-an chelangpet mesen pen itum ako itum pastor atum aphan tame labangso hala pen pulo, a department tin ta atum aphan kapanong arni do, lasi pini abang itum pastor aphansi panonglo, lasi itum aphan pedap pen itum aphan kero karcho angbong pen kipi kepajir along anta itum aphan mesen pen itum labangso ajai mek abang itum kechunong pamelo, lasi non itum labangso amei abang itum non kejut ason lo, lasi labangso Pastor Day abang ke, lasi non kevang jelang apor setame itum lason thak kebor-i ponji aphan. Itum ke Christian atum ke lahenlo itum ke kenangsot, itum ke kedamtang mo aphi kevangji apastor, mo aphi keklemji, Arnam akam keklemji atum tame ason thaksi ako alangtum aphan ta ning kepirung ponji aphansi. Ning kepirung ke la itum ke kenangsot itum ke. Ako itum ke iphit kachirui atum kali, Christian atum ke kaita kapaphrang pon. Itum ke kapet thebom thebom na Jisu Khristo ke sonsi thebom thebom na si alangli ke bangso apirthe along alangli abang kethek pen, ha, kithi anta alangli hempar pan athak alangli chechak peme. Ason thaksi itum ta kevang jelang arni apor tame itum chechak peme pen itum ajat ason asai do, ajat asai do tame itum ke labangso Christian atum keklem nangji ajai mek angbong ke kevang jelang arni apor ta ason tin tame itum ke talon ponvek nangji, kechun ponvek nangji, bor-i pon nangji, lake itum kenangsot itum akam lahenlo. Si pini nangtum news live atum aphan tame kero pilo, nelitum along hedi pen kevang apot, si nangtum aphan la-ansi neli lamthe ke tangko. Nangli men chethan ik tha. Neli men ke Kangbura Phangcho, neli mondoli ke dak Rongkangtui Assembly of God lo, neli pastor keklem ningkan 23 an do pining an ke, si la neli.